Wel, mae'n diwrnod braf iawn, dwi'n gwir, achos mae'n gydnabyddiaeth i'ch gwaith chi, ac wrth gwrs mae rhywun yn gweithio'n eitha caled ar math melyr, mae'n aros waith ymchwil, llawer yn waith ymchwil a rhoi popeth ynghyd, a chywiro, a sicrhau bod popeth yn iawn. Felly mae'n hwb i rhywun yn gwirionedd i gario ymlaen. Mae Felyn yn gryn dipyn o waith, ac wrth gwrs mae cydnabyddiaeth fel hyn yn gwneud popeth yn werth i wneud o. Felly mae'n ddirbyniol iawn. Mi nes i bedwarawd y gofiannau, doedd T Gwynn Jones ddim yn rhan o'r cynllun gwreiddiol, a nes i feddwl wedyn, wel, mae o wastad yn eilyn gyda i, a mae angen mynd i'r cofiant i T Gwynn Jones hefyd. Wedyn, unwaith yn cael syniad ym mhen, dwi'n mynd i ollol o, nes bod beth i'n gwneud. Dechrau'n chwilio wedyn, wrth gwrs, gweld bod y ffynonella, mynd trwy'r papura i gyfnod o, yn ofalus, yn ara deg iawn, mynd trwy'r cylchgrona, nes i brynu gwerth 500 o bunna o lun gopio o lythyra T Gwynn Jones o 2 lyrgell. Nes i fuddsoddi arian yn y fenter hefyd, achos wedi modd i mi lunio cofiant heb y llythyrau yma a ti gyfeillion agosaf o. Wedyn mater ydi o mynd trwy'r papura, mynd trwy lythyra, mynd trwy lyfrau, a mynd trwy gylchgrona a pob math o bethau. Casglu, nes yn y pen draw, da chi'n gwybod bod chi wedi gwneud hynny ellwch chi bron, a mae rhaid hefyd chi mynd yn hir. Mae rhywun mor doreithio gyda T Gwynn Jones, hwnna'n broblem gyda i. Mae'n jyst trafod i ryddiaeth, do'n i wedi trafod i ryddiaeth o. Ffodus iawn, dwi'n meddwl bod y maint yn iawn, mae'n swmpus, ond do'n i'n poeni ar un adeg yn hir, achos oedd ddim mor doreithio, dwi'n eitha hen, oedd cymaint i ddweud amdano fo. A beth bynnag, dyna y broses, unwaith yr ymchwil wedi cael ei wneud, yn weddol, ni'n dal ymchwil, mae'n mynd y prif waith ymchwil, wedyn, dosbarthu popeth fesul penod, fesul cyfnod, ac ymlaen, achos gwni wedyn, a mae hwnnw'n broses eitha hir hefyd, wrth gwrs. Gilydd, chi'n bod yn gynnau, felly, mae'n werth y byd yn wir, mae'n hwb. A pan glwys i am yr enwebiad i ddechryn, ni'n mor falch, a fi'n yna'n hwb wedyn, a ni'n dweud, os nes i T Gwynn Jones, a neud unrhyw beth. Achos hwnna oedd y cofiant gyda'r gwaith mwyaf arno fo, swn i'n dweud, achos bod T Gwynn Jones mor doreithiol. Yn dawel iawn, dwi'n meddwl. Dwi wedi dathlu'n barod mewn ffordd, achos dwi wedi dathlu yno fi, dwi wedi mwynhau'r peth. O'n i'n ddigon agos, mae'n enwebiad. Dwi'n chi'n cael Gwobr o dan ben enwebiad. Mae pawb sy'n cael enwebiad yna, a dwi'n cael enwebiad o'r blaen, heb gael ennill y categori, dwi'n ennill hefyd. Felly mae pob enwebiad yn bwysig iawn. Mae pob ddim yn hwb. 9 llyfr sy'n gynnwch chi ar wahanol i'r plant, wrth gwrs. A da chi'n un o'r 9, na'ch categori chi'n un o'r 3, chi'n gwybod? Wedyn mae hwnna'n ddod o'i hun yn dipyn o hwb. A da chi'n falch yn fawr bobl eraill, y beirniaid yn i'w, yn gweld gwerth yn eich gwaith chi. Dwi wedi cael ymateb da trwy adolygiadau yn y blaen a trwy negesion e-bost personol, ond wedyn mae hwnna'n rhyw gydnabyddiaeth swyddogol gyhoeddus wedyn, yn wahanol i'r rei preifat ydych chi'n cael. Mae o credwch chi, mae'n hwb, ond dathlu, wel, dwi'n meddwl wedi dathlu'n barod. Sy'n meddwl dathlu drwch chi'n neud yn y cyfnod yma. Ni ddathlu, bod yn hapus, bod yn digwydd. Mae'n sicr yn hwb i fynd ymlaen o'r llyfr sy'n mynd y gweill, a mae hwnnw'n llawer o'n waith. Oedd o'n rhywbeth mewnol, braf, llawen, chi'n bod, oedd o'n rhywbeth cadarnhaol iawn. Nid yw'n cyfnod mor negyddol a diflas a hwnnw'n ffordd.